on selle finaalseeri ajal sinu jaoks veel mingi erilisem aura ka või, või on see juba lihtne tavaline rutiin? No eks ta ikka, finaalid on ükskõik mis liigat või mida sa mängid, finaalid on ikka olulised nii, nii endale kui klubile kui fännidele. Eestis on see iga kevadine värk, et enamasti on Rock ja Graamo finaalis ja nende vaheline selline, selline intriig on ikka õhus ja, ja kokkuvõttesega finaal on alati tähtis ja tahad seda kulda võita. Üks asi, mis mul see aasta on, ma olen teiste aastat, olen võistkonna kapten, et kaptenina ma pole tiitlit veel, meistri tiitlit veel võitnud. Et, et tahaks, tahaks selle karika nii-öelda ise selle püsti peaga kaal tõsta küll. Ne? Ühes koos Kristjan Kanguriga võideti karjääri esimene Eesti meistritiitel Tallinna Kalevi ridades 2003. Aasta kevadel, mil peatreeneriks oli Andres Sõber. Mängumeeste sõprus on nende sõnul eriline ning üksteise tegemisi toetatakse ka finaalseeria ajal. Kõik sõbrad oleme ja ikkagi selles mõttes pead sõbrad. Et, et suhtime ka väljaspool platsi ja peredega ja kõik. Et, et kõik on tähtis, et, et nendega aegajalt kui saab rääkida arutada ja nende poolt omamoodi infot ja vähe teistmoodi võib-olla siukest vaadet. Kui väljakule astud, et siis sellist suurt sõprust enam ei ole. Et enne mängu või peale mängu võime nalja visata ja rääkida oma vahel ja siis noh, jätad selle mängu kõrvale, aga kui vile käib või pall lõhku visatakse, et siis ei pane tähele, et näed, Gregori vastu nüüd mängin. Kui te kokku saate, kas te pigem räägite muid jutte, mitte korvpalli jutte või, või paratamatult ikkagi on need jutud, et korvpalli alased? No, ma arvan, et iga kord on see, et okei, täna kossu juttu ei aja, aga mingi hetk me ikkagi satume sinna maailma ja ikka arutatakse asju, kuidas neil, kuidas meil, kuidas üldse. Ja... Et tuleb ikka kossujutte ka ette. Ja. Selle finaalseeri ajal, mis arvad, elistate ka õhtuti? No, ma arvan ikka, jah. Hiljuti 33-seks saanud Jenar Talts asub finaalseeriat mängima teadmisega, et juuni alguses ootab teda ees põlveoperatsioon, mis tõenäoliselt jätab Eesti parima korvialuse mängija kõrvale ka koondise EM-valikturniirist. Põlved on nagu ikka 33-aastastel, et eks nad ole kulunud vähe ja annavad tunda ikka. Pead sa suvel võtma operatsiooni ette? Jah, väik sellise... Ma loodan, et kergema operatsiooni, jah. Tead sa juba ka, kaua sel juhul tuleb sul korvpalli väljakul teemal olla? Eks ta on rohkem siuke individuaalne, aga seal võib minna kuu või paar või... Kui palju see praegu sinu mängu pärsib ja mida sa siis nagu igapäevaselt selleks tegema pead, et praegu vähemalt kuni selle operatsioonini nii-öelda vastu pidada? No, mis ikka vanemad mängijad teevad, et võtavad valuvaigisteid ja mängid ära, et eriti hooaja lõpud on nagu alati, ma arvan, et kõikidel siukestel sportlastel on need hooaja lõpud on rasked, et ikka keha väsib, liigesed väsivad, peab natukene abi otsima meditsiini poolt, et lõpuni mängida. Kaitsespetsialisti tunnustuse saanud suvel 33-seks saavast Gregor Arbetist on alati loodetud stabiilse käega kaugviskajat. Kord läheb, kord mitte. Palju sa ise seda oma peas nagu läbi ketrad? Eks mingil määral ikka mõtled, et miks ta nii läheb. Ja, et üritad siis kas trennis rohkem visata või täpselt, et kui midagi on tunned, kas jalgades ei ole nii piisavalt jõudu midagi, et üritad seda parandada. Eks ma ikka neid asju mõtlen ja üritan parandada. Jenar Taltsi trofeekappi kaunistab ka Saksamaa meistritiitel, samuti on ta pallinud Itaalias ja Venemaal. Gregor Arbeti CV's on klubid Saksamaal ja Kreekas. Talts on Eestis tagasi viimased 3, Kalev Cramo kapten 2 aastat. Eesti korvpalli viimasel kümnendil vedanud mängumehed võiksid taseme poolest mängida ka Euroopas, kuid nende sõnul saab ka Eesti klubidega rahvusvaheliselt hea tasemega mänge. On sul veel seda välismaa ambitsiooni ka? No ütleme nii, et eks võib-olla kuskil ikka selline väike soov võib-olla tiksub, et võiks veel minna ja proovida, aga ütleme ausalt, et see ei ole kindlasti lihtne. Aga samas, kui kellegil tekib huvi, et
noh, agent mul ikkagi on veel alles ja olen ära kuulanud vahest mõned siuksed huvilised, aga sellist siuksed kindlalt soovi või kindlalt eesmärki mul ei ole, et ma pean nüüd veel väljas mängima. Igat pakkumist nagu kohe nagu vastu ei võtaks, et kindlasti mõtleks, et kuidas oleks minu ümbritsevate inimestele perele kõigile kõige parem. On sul seda välismaa ambitsiooni ka? Ma arvan, et on ikka. Et kui tuleb mingi konkreetne korralik pakkumine, et ei ma ei ütleks. Sa oled tegelikult võrreldes Kristjani ja Janariga käinud nii-öelda vähem või natuke lühemaid aegu. Et, mis sa ise arvad, et miks see nii on? No, eks seal ole erinevaid asja. Et siis, kui me Saksamaalt tagasi tulin, siis jätis põlvevigastus. Teine asja on kindlasti, et ma ei ole leidnud sellest kindlalt head stabiilset agenti. Niisama päris üksi ma ei lähe kuskile üle klubi otsima. Küllap ikkagi, ma arvan, ka igale poole ise ei hakka kippu. Jah, et ega päris igale poole või niimoodi, et ei taha minna. Ja, et, eks üksi võibolla madalamal tasemel pakkumis on olnud, et aga ma arvan, et Kalevis on olnud piisavalt väljakutsed ja piisavalt tasemel mänge, et siin mängida. Mõlemal mehel on 4 Eesti meistritiitlit, kes saab tänavu 5. Selgub hiljemalt 31. maiks. Mitme mänguga Kalev selle seeria võidab? 4 võiduga. Ja lõpetuseks, mitme mänguga see seeria ja tiitel Tartusse ära tuleb? No, olen positiivselt 4-0 ikka.